Аԥсны 2019 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азы азакәан аԥсахрақәа ралагалара азҵаара қәгылаӡамызт иахьатәи асессиаҿы, аха апарламенттә хеилак аиҳабы Натали Смырԥҳа ажәалагала ҟалҵеит уи азҵаара иалацәажәаны ақәҵара рыдыркыларц, избанзар иааиуа амза 1 инаркны азакәан амч анамоу, ҳазну ашықәс ианвар 1 инаркны зуалафахәы иацлазхаз иго акатегориақәа аԥара рызшәара аанкылахоит. Аԥсахрақәа зыхҟьаз атәы адепутатцәа иреилиркааит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба. Общий объём государственного бюджета на 19-й год по доходам составит 10 миллиардов 221 миллион рублей. По расходам составит 11 миллиардов 50 миллионов рублей. В части республиканского бюджета доходная часть составит 8 миллиардов 111 миллионов рублей. По расходной части республиканского бюджета мы достигнем параметров 8 миллиардов 932 миллиона. Теперь поподробнее об изменениях доходной части. Общий объём доходов республиканского бюджета будет увеличен на 471 миллион рублей. Из 471 миллиона рублей 360 миллионов рублей — это увеличение финансовой помощи Российской Федерации в целях социально-экономического развития по решению межправительственной комиссии от 25 декабря 2018 года. В рамках данного решения также на 60,5 миллионов рублей увеличивается финансовая помощь Российской Федерации в целях осуществления бюджетных инвестиций в рамках реализации инвестиционной программы содействия социально-экономическому развитию Республики Абхазия на 2017 и 2019 годы. В рамках данного увеличения предполагается и увеличение собственных доходов в объёме 50,4 миллиона рублей. Общий объём расходов республиканского бюджета на 19-й год будет увеличен на сумму в 1 миллиард 166 миллионов рублей. Џьансыхә Нанба иҳәеит атәыла ахада ирезервтә фонд ишацло 90 миллион мааҭ, избан уи зышьҭырхыз ҳәа адепутат Дмитри Дбар изҵаара аҭакс афинансқәа рминистр иҳәеит. Объём резервного фонда президента, он строго регламентируется законом об основах бюджетного устройства и бюджетного процесса. Он не может превышать 5% от общего объёма расходов республиканского бюджета. Данная норма в данной части полностью соблюдается. Данное увеличение связано в основном с тем чрезвычайным происшествием, которое произошло у нас в городе Сухум. Вы знаете, что у нас сгорела средняя школа номер 2 имени Пушкина. Адепутатцәа акраамҭа иалацәажәон сынтәатәи ареспубликатә биуџьет азакәан аԥсахрақәа ралагалара азҵаара. Џьоукы уи иақәшаҳаҭхазар, егьырҭ азҵаарақәа рызцәырҵит имаҷымкәа. Убри аан Натали Смырԥҳа илҳәеит, азакәан аԥсахрақәа ралагаларазы хымԥада абжьы ҭара шаҭаху, мамзар ииуль 1 инаркны зуалафахәы иацлазхаз иго акатегориа иаҵанакуа ауааԥсыра ирыхәҭоу аԥара роуӡом. И я, как председатель, могла бы тоже с некоторыми параметрами изменений не согласиться. Но здесь во главе угла стоит один самый важный вопрос. И я просто призываю, уважаемые коллеги, прекратить прения по данному вопросу, а перейти к голосованию. Здесь самый важный вопрос стоит о том, что речь идёт о повышении заработных плат бюджетникам в бюджетной сфере, в частности, медперсоналу, учителям, работникам культуры. Это вопрос очень насущный и очень актуальный. Азакәан аԥсахра алагалара актәи аԥхьарала адкылара ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит 25-ҩык адепутатцәа. Натали Смырԥҳа аҳәара ҟалҵеит аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла азакәан рыдыркыларц. Уи азы рыбжьы рҭиит 19-ҩык адепутатцәа. Абасала, 2019 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азакәан аԥсахрақәа алагалан. Адепутат Дмитри Дбар Аԥсны Ахадеи апрокурор хадеи рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит, аурысцәа Аԥсны исшьуан, ҳаԥхьаҟагьы исшьуеит ҳәа ицәажәоз ақырҭуа депутат иганахьала ашьауӷатә ус хацыркызарц. Иара убасгьы ахада иабжьеигеит Қырҭтәыла аҭагылазаашьа ҭышәынтәалаанӡа Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа аркызарц. Аԥсны Ахада апарламент ашҟа ркандидатурақәа наишьҭит аусӡбаҩцәа ԥшьҩык. Маӡалатәи абжьыҭара иалҵшәаны Фатима Кәыҵниаԥҳа ареспублика абжьаҟазаратә усӡбарҭа аӡбаҩыс далхын, Анри Барцыц Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбаҩыс, Аҟәа ақалақьтә усӡбарҭа аӡбаҩыс далхын Сариа Мқанԥҳа, Фатима Харчлааԥҳа Очамчыра араионтә усӡбарҭа аӡбаҩыс. Асессиа аилатәараҿы ақәҵарақәа рыдыркылеит Аԥсны аусбаҩцәа рквалификациатә коллегиа адепутатцәа Баҭал Тапаӷәуеи Каха Пертаи ралаҵаразы. Лаша Ашәба адвокатцәа рквалификациатә коллегиа далаҵәоуп. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Инал Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.